chuwak tei phalliya. Nukhungni hamkraino ang tei nosto khailiya, nukhungni hamarino ang tei dera rwliya hwnwi chwng swmai ma tangnai. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, kami amchaio tongnai sikla siklirok, jara drugs chanairok, jara drugs phalnairok, norok tinini simi drugs phalwi tongmani abo chini nukhungni bagwi belaino hamya. Boni bagwi phadi chwng swmai tangwi ang drugs phalliya, ang tei drugs chaliya hwnwi chwng khao, bwkhao khao chongwi nanani nangnai. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, tini orono jotono swmai tangwi ongkhorlaijak, drugs chakha khe chwng saja sasti manai. Drugs chakhe bimar manjaknai, drugs chakha khe kwbangma poja hwnwi boksini rwjaknai. Bebak tongthok chathok nukhungo tongmani abo bebak kwmai thangbaikha. Boni bagwi phadi chwng obono kasuna nangnai, obono kebengna nangnai. Boni bagwi drug ta chadi, drug ta phaldi, bo chini dophano sokomornai, bo chini nukhungno sokomornai. Boni bagwi phadi chwng jotono kha baksa khlaiwi jara drug chai tongnairok, jara drug phalwi tongnairok, norok birman ta paidi, drug phalwi birman ta paidi. Drug no phalwi ereng ereng sakno nosto ta khaidi, drug chawi ereng ereng ni sak kahamno nosto khlaina ta naidi. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song, jara tini drug chai tongnairok, drug phalwi tongnairok, ang tei drug phalliya, ang tei drug chaliya hwnwi swmai tangnani nangnai. Drug chawi birman no ta paidi, drug phalwi birman no ta paidi. Boni wngkha chini kaisa Joto je kunu mungsa bebosta khlai phano mwthaknani bagwi ang obono koio. Jesa phano political mani himwi jeta neta phano wngwi tongthung, nukhungo tongnai tongthung, joto society o tongnai phang tongthung, jesa dhormo phan khai tongthung, ang obono ani koimung, ani khajani takhuk bukhukrok tei okra chakra rokno obono phaidi chwng kasunani bagwi kisa misa chini o tabuk himbotok himtani chini kok khwnanai rokno chwngno taibo buddhi abo hai khe chwngno rwkha hwnkhe belai khe hamnai, tai obo hai khe bomo twi system khlai kha hwnkhe chwng abono tabuk rokha khlai manai. Obo hai khe tini ang jotoni thanino ani kisa chubachu bo sanmung chwng tabuk oro aswk sisukya je khlaimani abo chaya sukya wngwi mano ba line hamya phano mangano aboni bagwi o kokno khwnaui bo chini, o kokno khwnaui bo chini thani taibo phwrwngmung ba bahai khe chwng mwthaknai ba taibo chini line kaham bo twi abo hai khe ang buini thani bo ang kisa help sano. Obo hai ta chini judi chini obo khlaimarok chaya wngwi tongkha hwnkhe ba taibo chwng kaham lamani naitugwi tongo chwng bahai khe khlainai. Aboni bagwi tini chwng himbotok himlaio. O himbotok himnani bagwi chwng tabuk chenglai tongo. Obo hai kheno chwng tabuk himwi yang twi khlainai chini Bharat o para yang twi khe Nobo Sordar Krishna Chandra Rup Chandra twi khe chini ang Dev Singh twi khlainai chwng gurioi Khumulwng twi khe chini o declaration wngya khe chini je o koimung tei samungno chwng tini saui o himbotokno chwng himlainai. Hwnkhe tini chini o amchai hamkrai tei dopha hamkraini bagwi tabuk o swngcharo tabuk chini dopharokni bisingo drugs nwngwi ekdom sori hamya wngya khe ba chini dopha komornani lamao thangwi tongkha. Aboni bagwi chwng kasunani hwnwi chini o amchaini borokrok chwng tabuk kaisa lama naharwi tongo. Chwng committee bo khalaikha oboni bisingo. O committee khamani abo hai khe chwng kami kami o nukhung nukhungo thangwi bo chwng salaikha, tai chwng group group kami o bo chwng salaikha. Omo khe salaimani bisingo no chwng bahai khe abono mwthak manai hinwi chini prai 6-7 mas ni swkango no chwng committee khalai tongmani bisingo. Haiphano chwrairok abono haino hai yak rwlai phimani twinai. O jorao khe chwng teibo kwrak khe khlai laina hinwi chini agi declaration chwng form bo khlai laikha. Abo hai khe chwng joto okra chakra rok bai kok chap laiwi. Baki declaration hwnkhe chwng obo chwng haino saichung thani committee khlaima bai chwng obono rokha khlai manglak. Amtwi hinwi nai chwng obono joto guardian soho wngya khe bo je chanai nwngnai siklani amchai sohono chwng obono soinai yasak chini phan wnglak. Karon tani bagwi hinkhe chwng obono romwi bui togwi bo obo hai khe chwng hamrwi manglak, wngya khe bo romwi twlangwi thana rogo tonwi rwkha hinkhe bo chwng obo haino hai se borok phiyogwi rohor, borok kuno jail o bo daya, action bo khlaiya hinkhe aboni bagwi chwng bai khe khainai hinkhe abono uansukha chwng nukhungo bo baksa nukhungo nijini bwsa agini simi chai tongmani borok bo mwthak mayani bagwi borok bo birman nangkha. Mwthaknani swkang bo borok chwrairokno tabuk bo saui kok khwnarwi manliya. Abo hai khe chwng amchaini borok rok uduk manakha. Abo hai khe uduk namani karon no sachingo chini swkang advisor sai thangnai. Ang bo khoroksa advisor hisabwi ni tongo o jorao. Aboni bagwino chwng declaration form o soi namani pore chwng chini thana rogo bo chwng oboni information khaijak. Aboni yagulo chwng jeta system thaisingo sai thangmani abo haino chwng tabuk khlai laina hwnwi. Obo hai khe chini amchaini tabuk chini 12ta kamio okra chakra aboni bagwi chwng tini ongkhorlai tongo. O ongkhorlaimani karonno chwng oboni bisingtwi chini bororok chini je declaration ni soino bo chwng tini o announce o chwng sanai, chini o jaga o chini je punishment, chini je o jaga dabi khaijaknai, a dabi khaijaknai no chwng tini bo sanai. Abo romdi chwng obo chini amchaio nwngwi tongmani bagwi simi ya. Baksa nukhungo o nwngwi tongmani bagwi rang puisa kwrwini bagwi nukhungo bulai toklai wnglaikha, manwi khogwi phaljakha. Abo haino twiwi, abono twiwi bo chwng kaisa salaikha je borok manwi khogwi phalnai, a manwino painai bororok bo, borok bo manjakha hwnkhe dondi ma rwnai, tei phalnai bo dondi ma rwnai. Abo hai khe bo chwng kaisa salaijakha. Aboni bagwi thaichungo chwng thaichung sai thanai. Chwng puila first time o borok manjakha hwnkhe phalnai tei nwngnai manjakha hwnkhe chwng tamo khlainai hinwi sakha hwnkhe chwng salaikha first time o chwng tin bar chini warning tongo. First time o chwng manjakha hwnkhe 50,000 chwng dabi bono chwng dondi ma rwnai. Abo agino guardian soho tei nukhungni je chwrai sikla joto borokno abo soi ri gosijak. Bo rwya wngwi tong se manglak. Rwya hwnkhe bini alka chwng abono ulo bebosta nanai. Abo to chwng aswk jora tabuk khlaijak. Jodi seno first time o chwng 50,000 oi bo dondi ri porjonto se bo haino hai a jaga thang pirkha hwnkhe, aboni pore next o chwng manjakha hwnkhe, 1 lakh chini dondi o chini swijak tongo. Abo hai porjonto waithamo jodi seno bo aboni use khaikha, wngya khe bini nukhungni borok o nok nukhung je nwngnai manjaknai bo o kamini bono chwng rwkhlai rohornai hinwi omo hai khe chwng kamio chwng salaikha. Aboni bagwi chwng tini teibo jur khe, phan khe tini o amchaini bororok chwng tini ongkhor laikha. Chini o dophani kwmajak, kwmai tongmani obono taisa sosai narwkphinani bagwi. Tai omo hai kubun jaga rogo bo chwng khnaui tongo. WhatsApp khulukhe na, YouTube khulukhe na, karon belai uanamaisingcha wngkha chini dopharok. Chwng kwbangma bejatirok bai nakha hwnkhe chwng guli rwui tanwi butharjakna nangliya, sudu chwng tabuk chini drugs bai se chwng thwinani lama wngwi tong phaikha. Je chwng tini khnamani, amchaio kaisa kaisa ayang, chini simna amchai wngya khe chini jirani ayang naro se hisabo rom, SI positive je manjagwi tongmani chwng khnamani, sotkora o SIV positive je chwng khnamani, 64% rok wngwi tongo. Aboni bisingo chwng chini borok mang, chini borok 64 percentage ni bisingo, 599% se chini borok rok, tai khe 1% alka jatini borok se hinwi khnao. Karon chini borok bo jaga kwlwgwi tongkha, bo ma hai khe bo manjakha, abono rokha khainani bagwino. Tai kubuni chini amchaini borok, chini hani borok, chini dophani borokno bo ang koyo. Obo hai kheno joto ani khajani takhuk bukhuk, ani jati masa, ani joto okra chakrokno ang koyo. Obo hai kheno chwng rokha khlainani bagwi jotono phai bachakha hwnkhe chanai. Obo hai khe chwng boddo khlainani bagwi tei obono mwthaknani bagwi je nwngnai chanai rokbo kisa uansuk chitun, chini next generation, chini sikla rok se chini phan, abo jodi seno chini dopha kwmai, o borok kwmai thangnani lama wngwi tongo, o borok jodi seno kwmai thangkha hwnkhe chini dophani taibo tola kwlwgwi thanani bagwi obo hai lama thangwi tongo. Aboni bagwi ang o hani borokno koimung, obo phaidi chwng jotono baksa khe chwng mwthak lainai, obono chwng jotono kha bachaui phan thonglainai, jate chwng mwthak maya sak porjonto.